song. Anite Norok ni Barok Maya Farmano, Kuplaisha Afakaiton ni Thani, Yatsak Jat Tuike Suri Laidi. Oshubrai, Solontia Stephen ni NaiywiTongnairok, Chumsacha ke Palai Tongnai, Chung Yafar Mani, O Hiali no, Khwrwngwi Yatsak di. Oshubrai, Chungno, Kutui, Bulungni, te Joto Hamia, Chayani, Fiok Nabagi, Nini Sangari Sajlano, Rohor Naisha, Nuknai, O Motano, Rumani, Bisi, Bisi Pochis, Butcher, Rukphai ni Hamarini Bagui, Chung Hambai Rui Yafar Mani, O Barok Mano, Khwrwngwi Yatsak Jadi. Surima Chini Subrai Jishu Kristani Mungui. Amen. Subrai Norok by Tongtung. Norok ni Khano Tishadi. Faidi Chini Subrai Kaitor no Hambai Khwlainani. Abo Kubuina Soite Nangmanino, Chini Klaitai, Tai Chini Mwkthang Jakma, Jeffru Te Jetanibo, Nono Hambai Khwlainani Subrai, Kutar Kuk Afa, Kuplaisa Te Plaifaya, Tamni Hinba, Kok Man Mani, Tuktuma, Kutar Bai, Nini Chung Sachani Pohor Kutal, Chini Khano, Chung Sarui Rekhan. Bini Bising Tui, Nukya Kaitor no Chung Nugui Manka, Te Bobai Kwrwngwi, Chungbo Chuknahani, Khatung Mano Manka, Abani Bagui, Chuknahani Swari Rock, Te Swari Yung Rock Bai, Bugra Fan Te Fan Krak Rock Bai, Te Chuknahani, Joto Bosong, Te Bodal Rock Bai, Nini Chung Sachani, Rutab Mungo, Chung Shaklayo. Joto Batsai Tongdi, Gupti Babe, Omsogohan Kaidi, Ranjil Kaidi, Buskango Naidi. O Subrai, Nunkubuino Kutar, Beba Kutarni Bumu. Nono Shuriyo, Nini Folano Pantui Klaimahai, O Barokma Rohori, Chini Subrai Jishu Kristoni, Busak Te Butei, Omnatui, Omono Kutar Klaijadi. Borom rejak na jorao, te baitang bini satok jak mungo, yapri sena jorao, bo awang na nakha, te hambai rui sukaka, te bini shagri rok na rukha, te saka, omono nadi, norok jotono, te omoni chadi, tamni hinba omo unka ani bushak, norok ni bagui, yafarui rejak anang. Tongdi.
abo hai keno horni jamung paike bo kurino kosaka te hai no hai hambai rui bini shagri rok na rukha te saka omano nadi norok jotono te omani nungdi tamni hinba omo unka ani butuini kuri kutal te plaifa yasmaini butui o butui norok ni te kubang mani simsak nakajak na bagay luklay jak ano mita naruk na bagay omano klaidi. Sa Khwlainani. Poitani Thuktuma. Bini Thuimate Tangsama Mukumu Pandano Chung Palaiwi Tongmani Ojorawo Nini Seleng Haike Nini Buskango Bachana Chukrumabai Nono Chung Hambai Rui Yafa Jawa Subrai Langmani O Awangno Te Butangnai Kurino Koineni Ke Chung Shurio Krishtani Busak Te Butuino Tukmabai Folakutar Bai Chung Tumsak Klaijak Tung O Subrai, Sungsa Khwnaya Pirjak, Nini Motano, Muito Kaijadi, Chini Pope Francis no, Chini Bishop Lumeno, Tebeba Kocha Song by Baksa, Nini Motano, Hamjak Mani, Supuk Sukmao Tubujadi. Mutanjak Khwlainani Khwngwi Lenglama Kotra Mukri Manjak Chini Kajani Takut Bukuk Rokno Teinini Kairok Mawatui Janai Bebak no Muito Klai Jadi Borok no Nini Chungsasa Pohoro Lamsog Jadi Nini Kairok Ma Chung Nobar Jadi Hamsajak Siklimeri Kaitoni Buma Hamsajak Joseph Biniloge Song Hamsajak Chongkhorok Solantia Stephen Te Salbrumno Nini Katung Mwkthang Solantiarok by Baksa Chungbo Pai Flaya Lagmana Tugui Nini Sajla Jesus Christo ni Mungui Nono Chungsa Sake Lobe Tongman Natui Boni Tui Boni Mutangnai Sani Dagima Te Kuthar Khwrwng Bai Song Sajak no Chung Kha Torui Sao O Shukrohani Siapa Nini Mukhthang Sujatu Nini Hafaitu Nini Musutai Suknaho Mahai O Halgongtu Salbrumno Sakai Di Sunor Jadi Khwna Khaide Tula Sunmakatri Nungo Sunhamya Penar Nakajadi Sunam Jumota Tubudi Pia Hamya Kinta Turudi Amen. Shubrai Nono Shuri Shano Beba Khamia Yakni Chungno Fio Virdi Kairogui Chungno Salbrum Khakchangma Rui Tongjadi Chini Mwkthang Sha Jisini Kiful Haimungno Khaton Mabai Naising Tongnai Chungno Nini Khanangma Te Chuba Mabai Sumsokni Jefurbo Yakak Rui Joto Jungjalni Kate Rui Tongjadi Subrai Jesu Christo Nini Chonghorok no Nung Salang Mani Ang Norok no
Khwna kulango ani Khwna an Norok no ruo. Chini sumsogoya fia nini motani poito klaimano se nai klai jadi. Te nini mechungte bono khairagui Khwna te kutamung rejadi. Kusum nungno kutang te kuchugo Tongnai. Subraini Khwna jefurbo Norok bai tongtung. Koroksate koroksano Khwna mari yafarlayano. Khwlainani kaitorni mera sa. Khwlainani shungshani sumsok langnaisa. Mera sani chamung pandao ringjak borok ham sejak. Rukphai sini Tongdi. Ini Kwrwng ani Khwla hamsawan. Tabuksen Jisuni besak tei butrino yasak lainai o yasak thani ani koimun je Catholic mothani Kwrwngwi tongnai puitu klai TongnaiRok simino yasak tung hanai ang koijaw Jisuni besak ke amen sotonoi sauri yasak
hambai ya Khwlainani Joto no Mochwngwi khorok bomoi Tongdi. O maya ganang kaito Norok kari semung saklai maya. Ini neng sengbai baksa gedalui, sengbai baksa tonggui. Sini saya sugyano nakarui, sak mangka hamki tu mani bagi, sentini tong thoklai manka. Abon bagi nono pelai kiano. Hamzak ma bai, kacang ma bai, tong thok ma bai, nono hambai apa rosubran. Sentini haina hai sini borang ganang bisop no manka, bini bising tike sengkok kaham kanai manka. Besik kosto ki kaitani kok no pika. Agio besik bolong tongmani. Abono hogui tabuk. Sinsasa engka. Chini o Urwa mota. Posis bosor puitu klayei. Tongnairok. Borok ni bising tinya sentini tong tok manka. Osubrai nono paiplea hambai ruo. Nang sini borang ganang bisop no sakman kaham ki tubui jora rui dini bini bising tei bini barok mani bising tei subrai jisuni besak tei betul nyo seng yasak manka. Awan bagi pelai keno bai pelai hambai kaitu dini sajlani besak tei besinyo seng yasak manka. Awan bagi pelai ke tong togo tei bebak mothani bororok orok phai at tong thok mana rukha. Bising teke sengbo tong thok ma manka awan bagi nono pai play hambai ro kaitu. Pai sing khanangui puitu bai ke hambai ya phalayan je phan tong sak cirik layan. Hambai kaitor hambai, hambai kaitor hambai. Hambai Jisu hambai, hambai Jisu hambai. Hambai phalakatar hambai, hambai phalakatar hambai. Hambai kaitor hambai, hambai kaitor hambai. Hambai Jisu hambai, hambai Jisu hambai. Hambai phalakatar hambai, hambai phalakatar hambai. Hambai kaitor hambai, hambai kaitor hambai. Hambai Jisu hambai, hambai Jisu hambai. Hambai phalakatar hambai, hambai phalakatar hambai. Ready baca lain Faidi shuri lainai O shubrai kharok ma bai nung chungno kobului tongmani bagui chung nono khabai khukbai hambai ruo nini sajla achai phai mano diaiwi tongmani o jora wo Nini tui shaki Stephen ni ter chungno khatungma ruo. Nini Mwkthang jak mungni tuk tumarogo tuk nani chungno hamari rejadi. Kuplasha kaitor. Poito ya chakmani, Rukphai Bisi palai mani, o barok ma kutharni bising tui, nung Chini poito no te borak rakha. Poito ni pohor, o amchoy ni nok Salbrumno pir jagui, bebak menak mano soko morui, chung sercha Khwlaitung. Shurima Chini shubrai Jisu Kristo ni mungui. Etago
Taisha Hambai Renani Mut Chini Kaitor no Tai Joto no Bisi Kai Chini O Mothani Bororok no Kai Chini Bujum Nagar Parisho Father Jaysilan Bo Kisha Bansoka Kaisa program Khwnani Bagui Ya Bini Khwngwi Bo Chini NaiywiTongnairok Ya Father Chini Parish Priest Father ni absence of Tongmani acting parish priest Hanai to Father Munei acting parish priest doesn't mean actor. Acting parish priest Father Kwrwng, Father assistant Bini Samun Kanai. So Chini Father Ishwar Nabo Leke Hambai Maro Ani Sasto Besaka Asuk Khwna Tongo Norok Shio Fiaba Father Faifru Father no request like a Bo Bigra Dishuni Thani Fai Ya Omohaise Bishop Khwlainani Naidi Ani sorry Hamia Kisha Naidi Borok Chimba Omohai Se An Faika Ni sorry Hamia Fiaba Norok ni Babi Norok Simi Chini Borok ni Babi in diocese ni Borok Rek Magi Kubang Ma Fantongo Khwrwng Asuk Hamyang Ngui Tabu An Orotongo Ani Norok ni Loge Tongmani Belai Tongtogo Tai Ani presence Ora Norok ni Loge Ani encouragement Norok ni Babi Norok je o Motha Tai Kubang Machini Motarok je Tongo Norok nong Prashangsa Khayo o Chikonsa Busle Haijun Manka Poito o Taibo Khwnai and Khakayo Tai o Bishish Kai Chini o Mothano Kaidi Tabuk Kaitorni Hamari Mani Loge Chini o Parish Chini Parish no Tai o Mothano Hamari Radi and Kaitani Tani Masuri Nai Bokrok Bumui from Kaitani Hamari Manai Chikonsa Pred Nilo Amen Sali Paitago and Kaitor Norok by Tontung Sarifru Norok Buskango Naili Tabuk Bokrok Bumi Tongdi Bini Shongdari Sajla Mang Ungui Munak no Shokor Morka Tai Bini Chungsacha Chaima Bai Shal Kotorno Chungsacha Rukha Abo Haikeno Bebak Sumsokni Munak Mano Soko Morui Bini Pohor Bai Nono Supungtun Amen Mwkthang Naisha Achaimano Swari Rokni Kuptui Mera Murak Naisa Rokni Tani Saklai Jak Tung Panui Ka Chong Nai Kaitor Katungma Bai Nini Kano Supungwi Kotoma Kaham Pirnai Klaiwi Nono Snamtun Amen. Bini Sajla Mang Ungui Achaimani Bising Tui Chukno Ha Bai Shungshar no Kwrwng Renai Kaitor Bini Khakchangmat Bai Nono Supungui Solontia Rock Bai Baksha Chukno Hani Bantano Tukrutun Amen. Shubrai Norok Bai Tongtung Koplaisha Kaitor Afa Sajla Te Falakutar Norok no Hamari Rutum Amen. Anglai di Barok Makutar Paika Loges
Joto no asuk di, kya bazaga ni talor di, calendar bagui tonggo.
Joto no hambai mariwo Chini Bishop, the fathers, sisters, the Joto mandana Khwrwng Joto no hambai riwo tabu sun kaisa isa a short program Tongnai so Joto hasupadi Joto janja asuk thaya asubi tongdi sengtabu sini risate bukia farmani apanda kaizak nai sengai ngayang basalayau family ni khoroksakan adito family o tinjai jona phaijak tongo family khoroksak namanuke tei sinoro ni mangkhani sadi obongke joto ni bagui o chikon calendar ke moke nukungo kaisa sini father song sister song asuk thayungga asuk di rong ni asuk jaglayo father song sister song asuk ngani bang ko jago prong ni bagi jagas nanti tei sing joto asukui tongai sini okra sakra sak salai robo rong ni asuk thayungga asuk tongdi Nuknai kaisa Khwlainani kalendar zaknai jafar zaknai bishop ni ngai Norok yasadi Nuknai kaisa ngai Nuknai kaisa ngai zaknai kalendar Norok yasadi te sini Urwa mathani buma bodol mar boredi tongdi pada somori sate buki nani bagai Tell them today, that's not given. Father, sister song, Norok ni asuk, kai jagawo asuk na nibagi na morning jago. Father, ilang ni asuk thayunggo asuk na bagi yang besang jaga khaja ni tesi station Father song masuk ni bagai nanti pelajar yang bus kamu. sister rona angkoyo te father rona koyo bus kang phanya ni bagai Fathers, please come. sister rona angkoyo bus kang phaya sunani
Sisa orang koyo asal mana bagai? Miss Rupa, Khwlainani, Joto Parke, Joto ya Khwna. Saya pada Robert Khwlainani tabo. Kebai Terisha. Line by line. Line by line.